Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, on va continuer les cycles avec le cycle de Ilva Lactica. Badan Ilva Lactica. Donc Ilva Lactica, c'est une algue verte qui appartient aux chlorophycées. Les chlorophycées, le pigment, la chlorophylle, c'est un pigment assimilateur. Vous voyez qui atteint la couleur verte, les algues vertes. Donc, l'Ilva lactica est une algue verte qui vit dans les zones côtières. Donc, les algues, ce sont des plantes marines. On l'a dit ici, qu'on a dit marine. Donc, algue verte qui vit dans les zones côtières. Elle se présente sous trois formes qui se ressemblent beaucoup, à tel point qu'on peut difficilement faire la différence entre elles. Ce sont le gamétophyte mâle, gamétophyte femelle et le sporophyte. La morphologie, le madhar al-khariji, le gamétophyte ou le sporophyte, ils sont le même. Donc, ce sont deux générations isomorphes. La génération sporophyte ou la génération gamétophyte se ressemblent. Donc, c'est un cycle à génération isomorphe. Donc, au cours de la maturation, les bords de gamétophyte, les gamétophytes deviennent jaunes et ceux du gamétophyte femelle deviennent sombres. D'abord, le cycle de Ilva lactica. Ilva lactica, c'est une plante, c'est un thal, c'est une algue, bio-indicateur. C'est un bio-indicateur de l'eutrophisation des eaux. فين كنلقاوها علاش فين كنلقاوها كنلقاوها في دوك لي ليتورال اللي كتكوتواي اللي كتكون حداها دوك لي ديبو دي زو ايزي سورتو في لي زون اربان في المجال الحضاري فين كيرميو دوك المياه العادمه هاد الفالاكتيكا كتكوتوايهم دونك سي ان بيو انديكاتور دو تروفيزاسيون دي زو لو تروفيزاسيون هي لا بوليسيون دي زو هي سي تين اسبيس نيتروفيل كتبغي لازوت وسيرتو في المناطق اللي ما عندهمش لي ستاسيون ديبيراسيون كيجيبوا ديك المياه العادمه وكيرميوها في البحر هنايا ايفا لاكتيكا كتكون قريبه من دوك الاماكن دونك هي كتكوطواي هاد لي زون ايزي اللي كيتلاح فيهم دوك لي ديشي دونك غنبداو هنا بسم الله نبداو بسبوروفيت باش ما نطولش عليكم بزاف نبداو بسبوروفيت دوزين كروموزوم دونك دوزين كروموزوم هاد السبوروفيت كيكونوا فيه دي سبوروسيست هادو هما لي سبوروسيست هاد لي سبوروسيست هادو سي سون دي ستريكتور فيجيتال بروبر او زالك دونك هاد لي سبوروسيست فيهم كتوقع لنا لا ريديكسيون كروماتيك دونك هنا اون باس دو لا ديبلويدي ا لابلويدي فين هاد في هاد لي سبوروسيست كيعطيونا شاك سبوروسيست كيكون فيه 4 سبور هذا سي ان تيترا سبور لان التيترا باليونانيه هي 4 دونك عندنا فيه اربعه د لي سبور هادوك لي سبور مي كيديفلوباو ها هو كتكون عندنا هنايا ان زووسبور ان زووسبور عندنا بحيث عند فيها لي فلاجيل من بعد كتبيردي لي فلاجيل باش كتباسي على ليطا فيكسي على دي كرومبون دونك هنا ان امبريون هنا هاد لي سبور مي كيديفلوباو كيعطيونا ان غاميتوفيت هذا لو غاميتوفيت لي غاميتوفيت فيميل اي لو غاميتوفيت مال هاد لي غاميتوفيت ان ان كروموزوم يعني هنا دزنا لانهما جاوا ايزون ايسي جاونا هما من بعد لا ريديكسيون كروماتيك دونك غادي يكونوا ان ان كروموزوم دونك هاد لي دو بطبيعه الحال لو غاميتوفيت فيميل غادي يعطينا لي غاميت مال الوغ كو لو غاميتوفيت مال غادي يعطينا لي غاميت مال دونك هنايا فيزيون دي دو غاميت دابا حنا كاع في لو ميليو مارا Donc, fusion de deux, parce qu'il y a les flagelles. Les flagelles, ils servent de déplacement. Donc, il y a une vie, la taille des deux gamètes n'est pas la même. Donc, il y a une anisogamie, planogamie, anisogamie, anisogamie. Il y a la taille des deux gamètes n'est pas la même. Mais il y a une zygote, deuxième chromosome. Donc, il y a la fécondation. Une fois que j'ai la fécondation, quand on passe de l'haploïdie à la diploïdie, Donc, il y a une zygote, deuxième chromosome. Il perd ça, il y a qu'à se perdre les flagelles. Via, il y a des gamètes qui sont flagellés. Donc, il y a une zygote, ça y est flagellé. Après, il perd donc, les flagelles pour passer à l'état fixé. Il y a qu'à atteindre l'embryon. Il dit que l'embryon, quand il ne développe pas, qu'à atteindre un sporophyte. Sporophyte, deuxième chromosome. D'abord, les gènes qualifient le cycle. Il y a la phase. Il y a deux générations. Il y a deux générations isomorphes. On dit le sporophyte,
وعندي لو غاميتوفيت دونك هذا سي ان سيكل دي جينيتيك اللي كاتبها هنايا سيكل دي جينيتيك ابلو علاش عندنا لا فاز ابلويد ولا فاز ديبلويد دونك ابلو ديبلوفازيك ابلو ديبلوفازيك هنا سيكل دي جينيتيك ابلو ديبلوفازيك علاش عندنا لي دو عندنا دي جينيتيك دو جينيراسيون وهنايا عندنا هنايا لا فيكونداسيون هادي زيغوت داز سبوروفيت دو زين هاد دو زين ديال سبوروفيت هنا ان ديال غاميتوفيت دونك عندنا سبوروفيت والغاميتوفيت بيان بريزونت دونك عندنا هاد لو سيكل دونك هو ابلو ديبلوفازيك دي جينيتيك ابلو ديبلوفازيك والله المعين.